Selamat siang, Baarni. Ya, jadi teman-teman yang terkasih, coba kita lihat dulu ya. Ini ada baju-baju baru. Ini baju Suster FSGM. Ini yang ini yang digantung-gantung ini baju baru semua. Ini ruang jahitnya para Suster FSGM. Ini baju baru, baju baru para Suster FSGM. Ada banyak di sini. Ini ada Slayer yang dipakai untuk penutup kepala itu ya jejer habis digosok ini yang bersih. Ini. Nah terus oke okay, menarik kan ada apa kenapa jadi baju baru ini besok itu tanggal bukan besok ya tanggal 25 November para suster itu ada yang merayakan pesta perak pesta intan pesta emas Lalu ada yang kaul kekal. Nah, ini adalah baju baru. Mereka nanti kalau perayaan Ekarist itu baju baru nih ya, baju baru. Ini ada yang namanya yerek. Yerek itu kayak tank top, dalaman gitu ya, Mbak Arni ya. Nah, tank top nah, ini bajunya panjangnya. Nah. Dan ini slayernya. Baju baru ini habis dicuci, bersih, wangi, terus digosok sedemikian rapi besok para suster pesta akan pakai baju ini nah siang hari ini selain spill baju suster FSGM saya juga kasih tahu ini ruang jahitnya ini bertempat di susteran Santo Yusuf Prinsewu rumah pusat FSGM nah ini apa ya Mes, apa kamar jahit induk gitu ya di setiap provinsi eh, di setiap komunitas punya kamar jahit tapi ini kamar jahit yang terbesar dan siang hari ini saya bersama saya adalah Mbak Arni nah kan pasti teman-teman heran kok berhijab ya memang Mbak Arni ini agamanya apa pasti muslim Nah menarik kan kok orang muslim kok kerja di Susteran? emang boleh emang bisa kita tanya mbak Arni mbak Arni yeah. emang boleh ah boleh <laughs> boleh lah nyatanya oh, ya nah mbak, mbak Arni ini menarik ya mbak Arnie sudah berapa lama kerja di tempat kami hampir 10 tahun 10 tahun eh uh, gimana ceritanya awalnya bisa kerja di susteran panjang ceritanya gimana singkatnya singkatnya <laughs> gimana intinya waktu itu ketemu siapa bagaimana tuh ditawari kerja nah, atau gimana kalau dulu pernah di sini terus sudah keluar dan dipanggil lagi karena di sini pekerjanya pulang dan tidak ada yang mengganti oke okay. baju suster tidak semuanya bisa bisa nah ini menarik betul apa yang mbak Arni katakan baju suster itu tidak semua penjahit bisa jadi jangan dikira bahwa bajunya udah jelek ah ketukang jahit pak buatin kayak gini no seandainya pun bisa dipaksa pasti nggak enak rasanya nggak seret nggak apa ya nggak pas krep gitu ya mbak ya entah ini apa ini namanya floynya ini floynya ini nggak enak lah atau apalah pokoknya gitu ya jadi tidak semua penjahit bisa atau yang tukang jahit pengen anu apa membuat tantangan, ah aku bisa gitu. Boleh dicoba ya. <laughs> Boleh dicoba. Terus nanti hasilnya dikasih saya. <laughs> Oke, jadi semua para sutr FSGM itu dulu yang mau masuk itu diukur di sini, di tempat ini sesuai dengan badannya war ya. Sesuai dengan ukurannya dan nanti di kamar jahit inilah yang akan membuatkan. Jadi ini ada buku Ah, iya, mari silakan boleh. Ini ada buku. Mana Mbak buku yang legend itu, Mbak? Ya. Buku legend. Ya itu. Nih. Nih. Ini ada misalkan ya, misalkan. Misalkan nih. Sudah selesai. B badan, L muka, T muka. nggak ngerti saya. Pokoknya gini lah. Oh. oh. Tinggi muka, lebar muka, LB. Ini ada tulisannya ini ya kalian tuh namanya dulu sebelum jadi suster Setelah jadi suster, suster Eligia Nah, ini Ini, ada Rini, ada Rini Saya juga ada di sini, saya juga ada di sini Julita gitu. Terus udah jadi suster Octaviani Kenapa? Ini akan dipakai sepanjang masa Ukurannya selama suster tersebut Tidak gendut atau tidak gurus jadi kalau minta minta ini minta baju diukur lagi sama enggak nah ini misalkan ya. Dulu 82. Minta baju berikutnya ternyata sudah 86. Dulu 33 34. Itulah yang membuat para suster itu karena tukang tukang jahit tidak semua bisa maka menjaga badan supaya tidak cuma melebar nah ya ini ya jadi semua nama suster FSGM ada di sini kalau masuk di susteran FSGM novisiatnya di Santa Maria 1 pasti semua ada namanya di sini kalau di Santa Maria 2 juga masih awal-awal dari sini yang jahit tapi setelah ada suster itu suster yang di sana bisa jadi di sana kembali ke Mbak Arni 10 tahun tadi itu kloter kedua. Maksudnya setelah masuk oh. gelombang kedua. Gelombang pertama berapa tahun? Si gadis dulu berapa tahun waktu suster belum jadi suster. Ah, tuh kan hmm. sampai dari saya sebelum jadi suster, Mbak Arni itu udah di sini. Hmm. Setelah itu menikah, berkeluarga, sempat off ya, terus habis itu karyawan yang kerja di sini pulang, Arni dipanggil lagi Mbak Arni. Yeah. Uh, yang mengajari jahit dulu pertama kali siapa mbaknya yang dulu di sini oh yang karyawan hmm. di, kerja di sini ya yang lebih lama yang lebih lama saya penerusnya dan nanti kalau ada mbak baru lagi ada penerusnya oke okay. tapi sebelumnya di rumah sudah punya dasar menjahit hmm, oke okay, jadi Oke, okay, jadi itu ya udah bisa menjahit. Lalu di sini diajari khusus, ya nggak khusus juga, tapi yang utama pekerjaannya membuat ini baju. Jadi kalau tidak hanya pesta ya, mbak ya ngerjain bajunya. Harian. Ya harian karena seperti saya misalkan, saya laporan ke tempat-tempat tempat suster, pemimpin saya suster, baju saya udah rusak, ini yang rusak, saya minta baju. Ya berapa? Lalu nanti sudah, oh ini, mbak Arni. Tadi udah bilang suster, lalu minta baju ini, itu jadi bayangkan kalau susternya 400 jahitnya di sini. Aduh. Nah, jadi wajar kalau menunggu giliran nah, kalau menjahit di sini ini kadang dua bulan, satu bulan baru dapat. Tapi kalau pas sepi ya, ya nggak, nggak. Mbak Erni, tingkat kesulitan yang paling sulit Aduh. membuat jubah suster itu yang mana? Aduh kalau dulu sempat susah semua, kalau sekarang karena udah biasa ya. Oke, okay, betul-betul ya karena karena bisa itu karena terbiasa ya, Mbak Arni ya terjadi pembicaraan. Oke, okay, lanjut, Mbak Arni, dulu berapa lama belajar ini untuk sampai bisa? Berapa ya? Cukup lama sih kan karena terus-terusan jadi nggak terhitung berapa lamanya. Oke. Okay. Jadi kalau karena udah biasa, makin biasa makin bisa ya. Uh -huh. mungkin kalau ditinggal cuti lama bisa lupa bisa lupa betul ya karena oh. saya juga karena kalau apa nggak biasa dipakai jadi lupa ya nanti diulang lagi uh -huh. kemudian mbak Arni mbak Arni kan uh, muslim lalu kerja di susteran tanggapan para suster sendiri gimana dengan mbak Arni maksudnya maksudnya oh, ya udah susternya nggak apa apa atau gimana atau oh, ya, oh, nggak, nggak apa, -apa. Oh, nggak apa, -apa ya oke okay. Terus dalam melaksanakan sholat lima waktu apakah tetap berjalan? Tetap berjalan, alhamdulillah. Luar biasa. Biasanya sholat di di mana di, di sini? Di sini, tempat, di sini tempat, tempat sini ada ya di sini. Oke oke. Okay, okay. Kemudian keluarga boleh ya pasti karena nyatanya selama 10 Mereka. tahun di sini ya. Boleh kan dari dulu okay. kan. Uh -huh, kan. di sini. Menarik banget. Jadi teman-teman begitu ini Mbak Arni kan nggak ada yang tahu kan bahwa penjahit bajunya kami itu malah bukan Uh, maksudnya ada, ada suster kami yang bisa jahit pinter, ada ya. Maksudnya ada beberapa ya, mbak ya. ya, ya. Uh, ada beberapa, tapi kan tidak selalu suster itu di sini karena suster ada kerjaan lain juga, tanggung jawab lain ya. Tapi mbak Arni inilah yang hari harinya di sini dan uh, uh, kemarin ada satu teman ya, tapi karena itu tadi dari gadis kemudian kerja di sini, menikah. Uh, Eh uh, Hamir, semoga nanti kembali lagi ke sini ya. Harapannya seperti Mbak Arni yang udah kerja di sini. Lalu uh, sempat keluar karena berkeluarga. Mbak Arni Eh uh, Mbak Arni sendiri kan kenal banyak suster sekian banyak ya dari mereka belum jadi suster gitu. Terus sudah jadi suster. Ini guyan-guyan nih. Persentasi baju suster yang dulu kecil terus semakin gede itu seberapa banyak? Wah, <laughs> Salah, banyak. <laughs> banyak ya. Banyak <agar> ya. <laughs> jadi maksudnya gini. suka yang ukurannya masih sama. Oh, ada, nah, ada. ada. Banyak oh, ada yang kabel, uk bangun banyak bangun yang ini. ukurannya tetap sama dari masa atau banyak yang gede? Banyak yang gede. <laughs> nah ini ini banyak yang gede jadi bukunya oh, sudah ganti, ganti. nah belum <laughs> nah itu catatan untuk kita semua kami <laughs> oke ya nggak apa-apa sih yang penting sehat ya kata nah. uh -uh. tapi ya harus sabar kalau minta baju ya. antri gitu ini ada beberapa mesin jahit di tempat kami dan ini tidak banyak yang tahu kan luar biasa yang menjahit itu adalah malah seorang non katolik hmm. yang muslim taat yang menjahit ini semua enggak hmm, tahu kan Nah ini bajunya bagus Saat, udah selesai tahu. Nah udah selesai ini ada kali ini ada berapa baju yang dijahit Mbak ini yang pesta 22 Juh, 22 baju berarti ya dengan yerek dengan Slayer yaret dengan slayer dan satu orang yang 4, 4, 5, 6, 6, 6, 2. berarti kalau bajunya 2, 22 kali dua ya 44 ya dengan tank top dalam yang namanya Yerek dan Slayer 1 luar biasa Terima kasih banyak Mbak Arni <silence> untuk pelayanannya sudah setia membantu melayani kami luar biasa sampai jumpa salam untuk keluarga sehat selalu